West Karbi Anglong Karbi Farmer Association ahin pen akimi CC amaiphu lapen kongchungbang aphan karjupon. Sangpi Homsira Rongpipi China rongsopi Taiwan along World Master Game 2025 silver medal second anong-ik kachepalongdun. Bihek pen kepathu ahin anat aning kehangpik lapen kepathu kachepadukpik abangpi Sangpi Homsira Rongpipi Karbi Anglong aphan chot kalisi India angkangpi aphan nongmi kevanpi. Lasonsi Karbi Anglong arongsopi Diphu Ward number 7 keparlo Rongmonjir arong amekar Philippi Teron achor Sangpi Homsira Rongpipi China rongsopi Taiwan along World Master Games 2025 silver medal mate second anong-ik kachepalongdun. Kadokave 170 country pen country 100 chepatedun lapen puthot angdung kiti aphan country 12 aphan ingvaipon pen Sangpi Homsira Rongpipi abang long jump kepathu pen India apharman adunthu anong-ik mate silver medal second anong-ik chepalongdun. Sangpi Homsira Rongpipi lake karlitang Longki Rongpi lapen Kasang Terangpi atum aso. Lapuson ilitum Karbi akhei aphan anongmi kevanpi thek ason thakthaksi non ove kimi atum ta alangli ason son kacharlidun akenangsot binong. Nijang Karbi Anglong District Karbi Farmer Association ahin pen akimi Karbi Farmers Association Central Committee amaiphu Amarjit Timung lapen kongchunbang Barnabas Ingti aphan Kheroni Agriculture IB along karcho amei kangnipon. Labangso amei along mei charipon West Karbi Anglong District Karbi Farmer Association amaiphu Durgeswar Ingti ahin pensi mei charipon. Lapen labangso amei along Charchim Branch, Jengkro Branch, Menmiji Branch, Tokhadi Branch lapen ongdung a branch atum chetongdun rinti. Lapen non kevangji ingdeng 15 birth anniversary ke Jirikindeng ahavarsi kebiponji aphan chesik chedangponbomlo pusi nangpachinidun. Lapen Karbi Farmer Association atum henlo ajakong kethenei athe MAC, MP, EM, MLA, CEM, CM atum aphanta farmer atum ajakong kethe athe farmers atum jongsi sai tiki ke pulote lahai arleng kethe atum ta an cholongle han cholongledetji lapen non agriculture pen kepiponbom tractor haihui pusitame sai katiki atum aphansi ronpon nangji pusi sorkar aphan pachinipon. Seta Karbi Anglong arlo ke sai katiki atum longlesi sai tiki kepin AC arlo kedo atumsi longrong titilo puta sorkar aphan pachinipon. Lapen akimi amaiphu kongchunbang atum aphan karchopon along anuttin aphanta ku epakpak ronpon pen mei mesen pen pachunpon. Tangte alanglitum kaningje alamthe le arju-iktha. Kehai panu asong chithai pading nama? Pading nang, pading nang. Asong chithai pading nama? Pading nang, pading nang. Arphek ta kedamtang kechengcheng alam ke tax enponpe. Seta non aphi enpondet labang ke manghumeme. La athema arphek lapen specially cheque ta non ke latum tax enpondet. Arphek lapen cheque lake non ke forest property kali ke. Non ke rat atumsi amethang chotiki binong, cho-e binong, chosom binong. Cheque punon, arphek punon. Seta pini kethekdam long abangke arphek chotiki atum. Arphek ketiki dukpik pu neli chechar lapen theklong lapen chini arphek ketiki kesat, amek ari do setset, lap setset pu neli arjulong. Seta pini arphek chotiki atum ington nang setsetlo pu. Pini men ke. Ako ongdung atum maningrilo. Non ke arphek kethi klem kelo same kaningri theklonglo. Pi apotsi klem pen ako klem kelo pu alam kevanglo pulote ali kechelongle. Tax ador keso, mohor atum ke ador kepabat, lahai pen dangloksi, kachepaduk pen ali jongsi longledetlo pulote, nangli pen neli pen majok same klemledetji. Dei, majok same isi kerang avar sai kelong ponji aphan, isi archak kelong pen klemji. Lasi, pining kevangji lang ningkan, mate pining van ke, nelitum laso along kachelangji, masi nelitum atumi lapen pini amei lang chepari ponlo. Non kevangji lang, aningkan pen kevangji lang ani pen ke, tax ahin abang, isi nelitum kachotiki vek atum. Akemang lapen, kachingki cheroi lapen, chingvai ateng pensi, laso a-tax abang rungpon nangji lapen ador abang khang nangji pusi, nelitum cheparai ponlo. Karcho amei along nangkachetongdun kadokave branch korte ingjir lapen media klembang atum, alanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini jasemet ilitum dak chetong nangkok abangke ilitum Central Committee along isi nelitum Karbi Farmers Association along isi constitution do, laso constitution ateng pen ilitum ningkan kethom aphi aphi lo ponte nelitum maiphu punoi, secretary punoi, ilitum kangvai pute pu do. Lasi non laso pining 2025 pen 2027 an kachari ponji abang, labangke President alangli Amarjit Timung, lapen nangko ilitum Central Committee along Secretary alangli Barnabas Ingti, alanglitum aphan pini dak West Karbi Anglong pen, West Karbi Anglong along kevang nangkachihumri amat nelitum karchodun long abangke kopai pu asonsi ilitum chemathalo. Lapen non kevangji arni pusitame alanglitum North, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong ta alangtum sai chutuki arat Karbi Farmers Association aphan alangtum langpon pamepo pusi alanglitum aphan arnam hirjume hangpilo. Lapen nangko non kevangji nelitum Karbi Farmers Association 2010 si keseng. Non 2025 lo pune 15 years policy. Non 15 years kechok nelitum Karbi Farmers Association birth anniversary abangke nelitum charchim branch atumsi latumsi patir piponpo, labangke Jirikindeng alongsi biponpo, lasi laso amei along kadokave kethe keding pen chenglok, ilitum sai chutuki arat, ilitum kadokave laso arni kachetongji pen mei ardi ke kachipi aphan kadokave aphan ta choningrilo, media korte ingjir kadokave aphan ta choningrilo. Lasi lalo non abangke monsoon season lo, non abangke sok ke-e apor lo, lapen thengpi punoi lahai tiki apor lo. Lasi nelitum aphan la Karbi sai chutuki arat, sai chutuki asong atum aphan political patipte pin pen ilitum genuine farmers atum aphan apor ateng pen nane sok chili punoi, pen lapu motor chili punoi, chana chili punoi, pen ajat chili pusitame nelitum aphan ta nangpajirpon nangpo. Nelitum theklong, nane power tiller punoi, latongne tractor punoi. Hai bai bepin AC room along kedo, bhari bhari building, latum along, latum aphansi tractor ta pi, power tiller ta pi. Laso power tiller abangke hem along an bipo, customer ripo jordet. Lapu echokche mati di, nelitum tiki vek atum aphan, hoi subsidy pen pusitame nelitum sai chutuki arat atum aphan pinangpo, lapen alu chili pusitame nelitum damlo, humri damlo, nelitum tiki vek atum aphan kelongle si nane hotel along bosta bosta si koiruiji. Nanong ne bhata along labour atum aphan kapachu, lahai amonit atum alongsi jordamji, halatum labour atum aphan kapachu aphansi latum keklem klem. Lasi lake katiki abostu, lake ke-e abostu, lasi katiki vek arat genuine farmers atum aphan pipon nang pusi neli nanglitum pherangke news channel pen kadokave aphan ta papachini-iklo. Lasi non kevangji arni pusitame ajat chili pusitame keklem vek a-Karbi atum aphan pajirpon vek nang. Athe non Karbi Anglong along pusitame bang keche kebe aso, bang khei atum nangchan varet abangke ilitum longle chinghon thekthedet apot. Longle chinghon thekthedet ke pi apotlo, ilitum haladak ke-e kesom avedet apot. Jongsi nangli chap arong epo, chondon arong epo, pen han lahai tiki po, punte laso longle nanglitum chinghonpo. Laso longle nanglitum paikas bondhok pipelo, lease pipelo, non lease kipi pen pusitame keche aso atum ke West nathu pupelo, East nathu pupelo nangplengsetlo. Lasi lahai lease kipi system abangke, aniyom abangke non ba bon nangpo. Ilitum sai chitiki arat atum pusitame sai chitiki pame nangpo. Dak Karbi Anglong along abangke bangtum chethan than, dak ke thang asor save pu. Bangalore, Kolkata damdam. Hadak si kam ke-ong pu. Sitame bang akhei atum ke dak kedo pensi, nane Hojai, Lanka, Guwahati along pusitame flat kachenam, nane abang amethang alongri along la Karbi Anglong apoisa si pothai chotlo. Punte ilitum Karbi arat atum dak klemno ma, dak tikino ma. Jongsi dak jongsi tiki pame punte nelitum bahira damjok plot. Anke sai chotiki helo independent, labangke bang jok atam, bang jok asokor ta ilitum man nangne. Lasi lalo non kevangji arni Karbi arat atum ta chepaduk pen sai bang tiki nang, longle chinghon nang, pen bang akhei pen longle chepajokji aphan ilitum bor-ik nangpo. Pancho.